All right. Bagamremi, want to check. Bagamremi, re khopela gore nakwela le re fileng yona e fitlhile. Nakwela le re fileng yona e fitlhile barutishi ba mo ba nya go tla ka mo ba tlo molata. Mremi a ba re fe motho a tlo gore fa polelo fa gore ba feditse ka mola. E te tlokela le re fileng yona ke yona gona bjale. Baruti baka re metse lefoko ba tle ba re fere le tlhogone le molate ka puo ke ka kua ba gona le ba bang ba ba shaletse ba se shiba mo le bjale le ba feleletse le molate puša maselete ba mere re tla emela motho a tlo re botsa le feditse baruti ba tlo ba tla kgone go tla ka fao. I think you'll remember this one. It's an old song that we used to sing in the early 90s. Ayahama again. What's up, Peter? Anguzo, Shire. Tuma.
jala sefapa no se Momache Jengak Kita se jala sefapa no se Momache Jengak Kita se jala Kese jare Momache Jengak Kita se jala Kese jare Momache Zipi pambato, ay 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 ay. Shayani pambato say, aibo, zipi, zipi, zipi tabamato. We are so back. I think you'll remember this one. It's an old song that we used to sing in the early 90s. Ayahawa again. Oza Peter Anguzo, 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 Shaya. Puma, Puma. Oza. Yama, yama. Aka solwa lutu Jesu. Aka solwa lutu.
se jala se papa no se bomache jengak eta se jala se papa no se bomache jengak eta se jala que se jale bomache jengak eta se jala que se jale bomache Pambato, ay, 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 ay. Sayani Pambato say, I go, Sifi, Sifi, Sifi Tabamatonta. We are so big. I think you'll remember this one. It's an old song that we used to sing in the early 90s. Ayahawa again. Oza Peter Anguzo, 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 Shaya. Tuma, Tuma. Oza. Yama, yama. Aka shulwa lutu Jesu. Aka shulwa lutu.
Chala se papa no se Bomache Tengak Eta se chala se papa no se Bomache Tengak Eta se chala Que se chare Bomache Tengak Eta se chala Que se chare Bomache mapula se thapa jiborong mokgantšha sha go lagwe re tla gopela family e tlo dula ka mo family e tlo dula ka thokwe le ka mo family batswadi lena le ka dula fase mo morago my selector ntahlele te ke sa ba dudiša gabotse kereke re fe sefela ge ba sa dula gabotse fa family tulo tša mo pele ke tša lena tše le tše ka mo family
Khotso ga be le rena re tlo tšea sebaka se re kgopele moruti Sethole a tla re bulele tirelo ya rena ya mahloko ka thapelo. Batswadi ba ka ke laetse fa gore ke rekela le bona mfale ba letše mo bošego ka moka khotso ga be le rena. Ke bona batho ba ile re ba letše ba tsere teufa ke ra gore ge le fela le ntše re thušana le bona re ba re opelele le se ka bela makala ka re ba ithomile bošego bja mabane khotso ga be le rena. Moruti Sethole kereke ba tametša moruti Sethole a tla re bjale thapelo. Isare moruti re rapelele. A re tswalle matlo ya moholoholo a kwa lehodimo modimo a rena kgoši papa re fihlile morwa modimo kwa morwedi a ha kgoši ba le ena ka metlhakotulo ya hae khethwa modimo mo šireletse ka metlha le ka matšatši mmabaledi wa rena kgoši mo mabitsong a mararo la tate le la morwa le la moya o halelela ka sa feleng amen. Re a leboga sefela se be le se opela seo be ke tlo kgopela le tlo se hame ge ba tlo re balla bophelo bja moku khotso a be le rena. A ke kgopele Kuos Moremi wa tlo go re amogela ka mo ba ga Moremi Kuos ba tamela fa setšhaba se se ka mo ga Moremi. Kgotsong setšhaba sa modimo ke le yana Kuos Moremi ngwana ka molapeng ka bona ke a le amogela ka mokana ga lena setšhaba ke re ntho a gona nete le amogelegile ka mokana ga lena iketleng e a opelang a opele a lokologile e a fanthero a fethero a lokologile le mongwe le mongwe gore o ne polelo ke ne neta gore moruti o tla mpha sebaka sa gore a bolele a lokologile ke a leboga. O tla ba jwang ga ke šia o tla ba jwang ga ke šia ke be jwalo ka Elia be jwalo ka Elia e tla opa ka diatla khotso ga e be le rena re sa lokiša fa re khumana lentši mo gore re farafarilwe ke ba madi a togotogo ba ka ntlopuleng a dula phate
ba ka mo ga moremi di ema kgorong tša ka fa mo mmabu ka montle ka fale e tla re ga a tsena mo ra a dira ka mokgola re rutileng ka gona ra ema ka dinao ge a tsena ba tla mpha saene ge a batamela bo ka montle ka mo ka gore yalo polelo ka ba ga moremi fa ba mphile thapelo moremi e tla re ge mo mmabu a fetša go ra tšwela pele lenaneo la mmarena dipelo tša rena di kule bohloko pelo tša rena di nyamile lehuga le na le hwana kgotsogebe le rena bjale re tlo kgothatšana fa le kgono ge re bala puku e nngwe ya rena ba Efeso chapter 4 e re tlang ka pitšo e le bitšweng ka yena setleme go lena e be kagišo gomme le phegelele go tielela boteng ba moya gobane modimo wa rena ko o teng kgotsogebe le rena ka go rialo mpeng se fela re emetše mombabu a tsene kgotsogabe le rena ga le bine ka mokgo ke nyakang le ba bantšhi thata mo le ka wišang tente ka sefeta ba re bineng ka moka batswadi ba ka adiale adiale imetse ka gona be mutle ke luke sebetsa go letho kapayele Sikeke santusha asiwena fela aba batamele bo mmabu rankatlisha efase Dina untukku katimela kibe mutle ke luke tata go leboga a dule fao a go letho
All right. A re duleng fatshe ba gešo. Kgoši Rakgadi o ka mo gare ga rena. Ebile ga a sepela noši o farafarilwe. A kgoma a re išetše madume go Mommabu a go ikgetha. Re Mommabu, we acknowledge your presence. Ka mo ga Moremi. Le tla re fetišetša bakgoma go Mommabu. Batswadi ba ka, a re kitimeleng go polelo fa be re le gare Mommabu be šetše re thakgotše lenanego le. Bjale re le amogele, a re kgopele polelo fa ka ba ga Motimele. Awa, šetše ba boletše le nna. Lena le thietše nna. Re tlo kgopela polelo fa ka ba ga Motimele. Re na le Mmani, Pascal mo re na le Nkele. Le bagwera ba gagwe ba itukiše Maleku, Motiba, le Mavis Garajwang, le Lydia Tefu. Polelo ka ba šomi mmogo, Pastor D Malefo a ditukiše. Gomme re tlo ba le setsopolwana se se ngwadilego fa. Re tlo se direla ke Donald Moremi. Ne ra ba le polelo ka dikgaetšedi Johannes Nsehla. Ra ba le polelo ka bana e lego Katlego, Karabo le Tebogo. Ra ba le palo ya dikgare ka Kamogelo le Tshepang le Tumelo le Masadi. Ra tla ra ba le Thero ka Moruti Marima. Ra ba le ba Society, My Deacon Society. Ra ba le Mpho Morokolo EFF Regional Chairperson. Ra tla ra ba le Grace Ositwa legato la baagelwane. Ra ba le polelo ka ditlogolo e le go Palesa. Ra tla ra kry-a Elang Kadimeng. Ra kry-a Zain Moremi legato la dingwetšitše ka mo. Se ke šetšeo ke di badile fo ke ra re ba itukiše ge le fitlha bole gore gapo re tšhabele nako bana bešong. Ka gore yalo a re batametšeng ba ke setšeng ke ba badile ba tle ka pele se fela re ba batametše. Amen. E sware magorena le tlono latelana ka sequence la ke e boletše go batswadi ba ka. Mosese ba ka ke sa le. Amen. Ke rata go le dumediša ba letletšeng ka gare go yona tente e. Ba le ile lla kwa Mokgoši ka gare go tulo ya ba ga Moremi. Mme la kgona go tla go gomotša. Sa mathomo ke rata go kgopela Modimo a mphe maatla. Ke tle ke kgone go bolela ka bua ka o. Ke ausi ya ka o ntšheile batho ba Modimo goba o šeile legato la ba ga Motimele. Then ausi ya ka e be e le tše ka mokana ga tšona mo go ba ga Motimele. E be e le mma, e be e le papa. So ausi ya ka o šeile go sa moata. Then ka boipana o nthubile pelo goba o thubile dipelo. So ke leboga e le motsoko tše le mphileng tšona. Ke kgopela go opela le ntšheletše 5 seconds. Ga bohloko bo tuba seba Jesu se fapa
ba ga Motimele. Re kwela bohloko kudu ko re bila re sa tseba le gore re reng, a re sa tseba le gore re lle jwang. Mara re re ge morena a rialo re tla belaela jwang. Se se leng gona lentšu la Modimo le a re botša gore ge re phela re a tseba gore tente e tšatši le lengwe e tlo hlomiwa. Motho mang le mang ga a phela wa tseba gore o tlo sepela mo lefaseng le, gore ka tsela mang, gore ning o latela mang, ke sephiri sa Modimo se rena re sa se tsebeng. Se se leng gona ke rata go le botša gore se se leta o lwadile for a very long time. Se se leta o lwetše bophelo ba gage more than 10 years. A fokola mo mmeleng, a tsena dipetlela, a e ba kaone a e tšwa. Ntho e be ke rata ka yena o ba le very strong. Kore o tla tšwa sepetlela today, tomorrow o re nna ke Shoprite, o shalo maketše. O be a le very strong, o lwetše bophelo ba gage until the end. So ke no rata gore family lentšu la Modimo le re botša gore mo Psalm 46 verse 1, morena ke sebo ebile ke setšhabelo sa rena, re mo lemogile mohlang wa kotsi. A re no tšhabelang go morena se ka ausi a šetše a boletše, a re tšhabeleng go morena. Lentšu la Modimo le re ga go se se ka re aroganyang le lerato la Modimo. Le ge e ka ba lehu le letlang multiple times, ga le na gore aroganya le lerato la Modimo. So a re tshwareleleng go Modimo. Modimo ke ena a tlo re gomotšang, Modimo ke ena a tlo re apešang ka mogau wa gage, a re matlafatša gore re tsamaye journey e bohloko e bohloko. Le a tseba batho ba ga Ramošebe gore ga Motimele re lahlegetše jwang. Go thoma 2021 re a boloka go fihlelela 2026. Kore šetše re no ba sebogelo sa batho ba ga Ramošebe. So mara family a re tieng matla ba ga Moremi. Se se leta o goletše ka ga Moremi, kore half ya mengwaga ga o spendile a phela le ba ga Moremi. Re a leboga gore tshwarela se se leta ga botse. Koko ma Moremi re a leboga o tshwere leta jwale ka morwedi wa gago Koko. Re a go leboga, re a le leboga, re re le lena kgomotšegang ba ga Moremi. Ke a leboga motshwara marapo. A di lebogo rata ngwanene jwale ka go ithata gobane o ka rata Modimo bjang o pala ngwanene o mmonang lerato le le mo le ditlileng mo le bontšha go le rata ngwana a bolena. Bjale mo ba ntshebela fa ba Chipinoto fa professor ba Chipinoto ba ntshebela fa gore ba re le ba tshepišitše le tlo tšwa ka 9. Re ka le ba gopela extra 30 minutes. Ke a leboga di buleditše ke šetšeng ke boletše ka tšona fa le ka batamela re tle ba setse ba re tshwere ka morago bjale. Ba re gopeletše 30 minutes re ka ba le yona. Ke gopela re tle ka sequence ela ke le gopetšeng ka yona. Bethampelo ba mo bambi phone ukatlego uthi umamoto ukuhamba engizwe ubuhlungu kakhulu leta ulale ngoxolo uNkulunkulu khona katlego karabo Tebogo ke khopela leswarane ningalahlani kungabi nomuntu ongena ngaphakathi ningamkhohlwa ubaba nibe naye kakhulu. uIsaiah 41 evesini lika 10 uthi ningesabi ngizoniqinisa futhi ngizoba nani ngizonisekela ngesandla sami sokunene. Nakulesi simo baba Karabo usesekhona uNkulunkulu. Uyazi nami umnyaka ophelile ubaba kwami wangishiya ngaka accident but namanje ngisamile nawe baba uzondlule impilo sesekhona after kulesimo esikhona. Oh God ngiyabonga kakhulu. Ke a leboga ke dumedisa batho ka moka wa eme mo ke Mmalihu ke mokgotsi wa leta. Mokgotsi o robale ka khutšo o be lengelo ile le botse baneng ba gago le go molekane wa gago le go bana ba geno. Ke tlo dula go go gopola. Leta ke godile le ena ke phethile ena nako e telele
yena le mathene e sa le girlfriend le boyfriend le ga tlo ya with bank a sanka a nchencheja le ge a bua ra no tswela pele a fela mputsa re mokgotsi a ke shapo mara leta wa fihla mo e leng gore ebile o a fola le nna ke a mmona gore o fodile e fela ge ke gopola gore a se gale be ke dutse le ena mola setupung re bolela a mputsa re mokgotsi wa mpona gore ke fodile jwang ke re ke a go bona ebile sefatlhego sa gago se hlalefile o fodile mokgotsi ke tša gore ka morago ga matšatšinyana ke no kwa go bolela gore leta o robetse mara ka sekgolwe ka rai a ke kgolwe ke mmone a fodile so ke rile ge ke tlo kgolwa ke ge mathena mfounela a re mokgotsi a go re siile kore ka gakanega ka se tsebe gore ke direng ka se tsebe gore ke lle goba ke direng ka re e fela go tseba modimo ke yena a tsebang mathena wena le bana ba gago le tsebeng gore thekgo yela be re thekgana ka yona a ya fela leta a tsamaya le yona re tlo no dula re thekgana gona ka mokgola be re thekgana ka gona re sa tlo no dula re ratana gona ka mokgola be re ratana ka gona e fela ke kwele bohloko kudu mathena o le hlogonolo why ke re o le hlogonolo gobane molekane wa gago o go laetse go ya le ka mokgo o mpuditseng ka gona o go laetse o bile motho wa mafelelo wa go bolela le yena o bile motho wa mafelelo wa go kwa mantšu a gage a mafelelo o le hlogonolo gobane ba bantši ba kwa mantšu a gore le rile go tsamaya a šala a re tlaba maotong a gago o šadile a re tlaba e fela wena ke wena e ileng wa mogokara wa bolela le yena la mafelelo a go botša polelo ya mafelelo e tsebang ko wena le yena ke re hle metša mare bohloko bo ele pelo go tla fola e fela o hlokomele bana ba gago le bona ba go hlokomele Katlego le hlokomelaneng Karabo Tebo ke a tseba gore bo le nnana wa mama ba go hlokomele o ba go swara ga botse a ke tsebe gore ke reng ke kwele bohloko kudu ke a leboga modimo a mohlogonolofatše go lokile a di leboge ba gešo tirelo ya rena ya mahloko ka mokgola latela ka ona malehu a sa tšang go fetao Mavis Garajwang le Lydia Tefo ba kae namela mma ke gopela ba re ba tshipinoto ba rile ka half past ba re file 30 minutes ke gopela le re ska re tarela ditaramolla gape a mabedi a mararo a go ta tswenela ya gamela ka thoko ba re file only 30 minutes here it's only 9:05 re se ka 25 ene moruti ga so re fetero ke a gopela di boledi tša kahle Thabela batswadi ba ka ke a le dumediša ka moka lena le leng ka motenteng nna ke Mavis Garajwang mokgotsi wa leta e bile mokgotsi wa ka go tloga gale ke godile le yena ke balokile le yena re be re seleka mmogo ra tsena sekolo mmogo go fitlhela ge a tla tsena lenyalong o tsene lenyalong pele ga ka e bile motho mongwe wa maele kudu ntho engwe le engwe e beng e ntlaba ke be ke botšiša yena re bile mmogo gona ka mokgowe ra be ra šoma mošomo o motee o ile ga thoma go ya go tsena dithuto tša gagwe tša godimo nna ke be ke bereka fela ke sene mangwalo a re go nna re mokgotsi ka re wena o ruta bana šimo o dirile jwang ke re aowa nna ke ile dikhosonyaneng fela a ke ne lengwalo la seelo no ba di-training a re o dirile gannyane tseba gore nna ka se sebaka ke tšwetše pele ke ile ka tlhotlheletšega
ka se a mpoditšeng sona ge a tsena TUT ga sena boa o buile a mpotša gore tseba gore nna jwale go na le ntho ke e tshwereng a ke sa ya fela ka maele a gage ke ile ka tšwela pele le nna ka bona gore swantse ke ye go nyaka lengwalo leo o tsene TUT nna ka tsena universal mara re dira ntho e tee e be e le motho o mongwe wa maele mokgotsi wa nnete o ka se re go ba le mathata wa mmotša ona a tlama go tlatša le mo sephiri sa gago go yena se be se dula ka gona ke re mokgotsi o ntšhile go tloga gone jwale a ke tsebe gore ke tlo dira jwang so ke kgopela bana ba Katlego le bana ba geno ka mokgwa mama a beng a le rutile ka gona tsebang gore papa ka se sebaka ga a sana mokgotsi ola a tlo bolelang le yena dilo ka moka mokgotsi wa gage jwale ke lena gone jwale dulang le papa le tshwaranang le yena ga botse le tsebe gore dilo tša beng a di bolela le mama a tlo di bolela le lena ga ke na mantši wa mantši mokgotsi o robale ga botse ke tlo dula ka go rata ke a leboga Haufi le morena haufi le ga sefapano kgotso ga be le rena a re kgopele Lydia Tefo o fetile Pastor Dima Lefo, Donald Muremi, Johannes Tshehla, Katlego, Karabo, Tebogo, Kamogelo. Okay. Woke Mushumi Moro, le Maureen. Tatiba Lefo, sebaka ke sa le. Amen. Ka khotso ka go ntle go se sebaka ke le boge malefo ke ena o di-colleague tša mmeo šedi a tsena ke mo e leng gore re hlompha nako le motsotso ka se sebaka a ba felela go le taba ke ntato a beng a le trainer ya mmeo according to soothsayer. When I'm talking about the soothsayer, ke ra spiritual doctor or a prophet. Ke train mmeo a se le bothata o strong wa kgotlelela a nyaka ditshela a nyaka dintwa ge selo a sa se kwešiše o no ra go le taba ge botho ka re o ne hloka thata o tswa go yena ka boripana ke ra gore ke kgoleke tša mmeo ke leboga thata ge ba tlile ba swere nako ke bona ka mokgwa ba pereng ka gona so ka ntle le go sa sebaka modimo o mo tšere mara o traine a ntse a fokola mara ba loka fela modimo ke ra tsebang taba tše ka moka tšena ka gore yalo re tla re ge re fitlha ko dirapeng moswara marapo ka go hlompha nakong ba tla mo phethela ka mokgwa o swanetseng ka gona ke ra gore ke a leboga thobela Re a leboga Pastor Dima Lefo batswadi ba ka a ke laetse fa ge ke re Donald Muremi o tlo tla mo re tlo raloka setsopolwana se se mfa Professor Batamela Kuano Batamelang ba le ba Muremi re tlo bala setsopolwana fa One, two. Ga ke le tame ba gešo ga
a ke kgopele ntate Mokone a nkišetše madume ka mo mafateng a matelele ba ka moga ba rena ba tla tšea ba fa kgoši ya rena kgoši Rakgwadi magagešo ga ke le tamišeng ka moka ba bina diphoofolo ka go fapana go tšwa kgole le kgausu le tla keno go tla gore Meokgo program director Moko Mishammo ke Professor Mremi ke tsamaya le Dr. Mokaila le Abuthapelo ka mo re le tamisha re kwele bohloko ka dikwanelo be re beakantšhitše gore ke tlo balela abuti lengwalo maabane go a ba le se sengwe sa go nore eno ya go yena o bolele le yena gore le ge a pallwa a gapeletše go bolela le Mmagorena re a leboga jwale ka go rialo magagešo ke no re ka ge abuti a nkgopetše gore ngwanešo bolela ke no bea mabedi a mararo Mokone a Mabula ge re bolela ka mama le mmo go ya ka nna re bolela ka motswadi we e leng gore re bolela ka dilo tše e leng gore ge re šupa re bolela motse wa ga Moremi o agile ke mme motse wa ga Moremi o agile ke mme mosadi wa lerato wa go tsena ka gare ga lapa la ga Moremi go sa ne ntwa mobu a fa monna maela gore tšea bana benu ke tšee bana bešo re tle re dule ntlong ye teng ge ke bolela ka mama o re rutile gore Katlego nna nka no re family ya ga Moremi le ya ga Mtimele e kgona go tsena ka gare ga lapa le tee ya robala ka morai tee ya ba batho ba fane e tee ditseka tše a beng a di hwetša tša mokgalabo wa gage o ba a gapeletša gore a ngathele bana ba ka mokana ga bona o tsene ka mogare ga motse wa ga Moremi a senke ka kwa ka le lengwe la matšatši a re ke boela gae gobane go be go le boima ba mohlako a kgotlelela mohlako a kgotlelela tlala a kgotlelela mahloko re sa baletše a di hwetšang ka gare ga lenyalo a thekga monna a ba mosadi a aga ba ga Moremi a re godiša ke bolela ka ekere ke bolela ka mme ke bolela ka motho e leng gore o fihlile ka moga Moremi a thoma ka go ntlhapiša nna a re ngwana ka o swantše o ye sekolong ke tseba gabotse magagešo gore ke kwele bohloko fela ge ke naganela abuti ke kwešiša gabotse gore o tloga kwele bohloko kudu gobane o robaletše ke tšhomi o robaletše ke mosadi wa moratang o robaletše ke mmago bana ba gagwe o robaletše ke mosadi wa beng a kgona go tšea dingwetši tša ga Moremi ka moka a di bee fase a di botše gore boa se bophelo ke bo lengwalo la Hosea 6 le re Modimo o tlo re gobatša Paulo ga mo fetola re ka moka re tlo phela mongwe le mongwe o tla ria gore tše e leng gore wa di phelela di yage fela go ne le ngwako wa mafelelo o o agilweng o ka setleng wa phušula Jakobo ga a bolela le rena ba ga Moremi a re ga e be gore go lena le ba ga Moremi šalang le thekga leleme gobane ke lona le tlo šalang le thuba lapa mme ga re tlogela o re tlogetše ka mediro e mebotse ke bolela ka gore o šaile dingwetši
kgorong ya ga Motimele o shaile dirutegi o shaile ba bang ba e leng gore ba file maele ka kwešišo jwalo ka moalafi ke bone gore mma gore na o ba jwitše ene Modimo a mo okeletša matšatši a bophelo gore a re fe maele re a tšee re a ngwetši tša ga Moremi ge re ne le mathata ro llela go mang Mmamogolo mmago lebo re šetše le wena ke be ke re ke ne mathata ka ke tloga ka mola ke tla go dula mo le Mmamogolo ke re Mmamogolo ke na le mathata a re rangwane go tlolo ke kgopela gore Mmamogolo tsela ya e shaileng go ska ba le wa e fetolang Mmamogolo o be a kgona go dula le wena mola a go botša re dira so le so ene ntwe e leng gore be se right ba sa itše Katlego ke bile le wena beke ka moka re tsamaya re kgothatsana mama go tsentšhitše sekolo o go rutile go phela le bana o go nyadišitše mosadi o fepile bana ba gago tsela mama e fella ke kgopela o itšwetše pele o nne o šuka sekolo mago nneo o karabo e sa le ba banyana ke kgopela gore dikeledi tša motse o di amogela ka matsogo a gago ka mokgwa ba swereng ka gona ba sware re pele abuti a go bonolo fela ke re go tla loka mosadi ya gago mma go rena ge Modimo a motšea o motšere a sega le wena ka kwešišo ke a tseba re lwele ga kae gore a fole re lwele dipetlele mo ka moka mo ba reng go gwaišega go tla fola re lekile re tlo ba le wena abuti re tlo go thega ba ga Motimele mantšu a ka mafelošeng family a ya fela ebile ka se tseba ikwedile tsetla Malome Johannes family a ya fela ka mokgwa le letla le thega sebare sa lena ka mo tsetla go tloga o itla ka mola a go ne ntho e fetogileng gore moya wa Mmamogolo o roba le ka kgotso gore rena re šetšeng re šale ka lerato le kwa a mantšhi a mokone ba tla bapala audio ya buti ya bona a di lebogo ba gešo re ya marla ya mahloko sepediši ba ka mola mafaratlhatlheng tlo kgopela re batho le thietše molaetša o wa buti a rena Ntate Moremi mantšo wa boletše ka ga palelo a ikwele bohloko bjale ka mang le mang ga a tlogetše ke molekane wa gagwe. Are you ready, gentlemen? Lucky, can you punch that?
a ke kgopele fa Johannes and Tshehla ba batamele kwano ke dikgaetšedi Johannes le Tshehla mpatamele fano batswadi ba ka kereke go opela re batameta Johannes le Tshehla fa wa bolelang Bani bantusa bona batsama ile wena Morena tlo la la ona ke dumedisa batho botlhe ka lebitso le le maatla la Keresete Jesu wa Nasaretha amen o emeng ka pele ke ena Johannes ke sesi ya ka wa robetse mo ka mošala morago amen ke tlo bolela 2 minutes nyana sesi ya ka gopola ampotsa last ka April ampotsa o saka a re ke kgopela o tliše ngwana ga go gae o tsebe leina la ngwana ga go ke Mmarena ngwana ga go leina la gagwe ke Queen a fetša mpotsa re ngwana o leina la gagwe ke Queen o mo tliše then ke tle ke mo direle everything e nyakegang as ke le ragadi hallelujah that fetša fela ka re okay ke tlotla end of April are okay all right towards end of April my daughter passed away the very same daughter o namboja are o mo fa leina la Mmarena ene ke mo tliše go yena mo direle dilo ka moka moredi aka a tlhokofala a tla ra mmoloka so re jumpile June ra re July no ke August ke boloka ausi aka is painful o botlhoko mara se nna ke se ratileng ka ausi aka gore ausi aka o liftile flag ya batšhadibe gedimo flaga ya batšhadibe ile gedimo flaga ya ga Motimele lapeng la ga Moremi Molepo hallelujah o fulfile promise ya gage ausi aka ya death do us apart o dutse until a dula le swara a nyalane le swara until a kgaogantšha ke lehu es ba boletše mo a zanga re ke a ngala ke boa gae or go boima or eng ke eng o dutse until ausi aka re a leboga sesi o phagamišitše flag ya batšhadibe gore bontšhitše gore go a kgotlelelwa lenyalong gore bontšhitše gore di-situation tše di tlang re a kgotlelela last year ka December ausi aka o ile a mfounela ne ile ka di 22 a mfounela ausi aka ka di 22 a re e tla gae ka tsona ditaba tša go tlo fa ngwana leina a re e tla gae ausi aka December not May a re e tla gae ka di 22 ausi aka ga fetša mpotša a re ke tle gae ka di 23 ka collapse ka wa ka di 23 December
ka di 22 o mfounetse a re tla gae di 23 ke awa ge ke sene ke ewa di 23 kgante o mpotsa a re gape kwa ga gago kwa mmotsaneng kwa ke gore ke tšele grocery ya gore o tlo o spente December o nne le nna mo gae ka di 23 ka awa ge ke sena ke ewa ka di 23 I was admitted ko Odi Hospital ka di 23 tša December ke jele December ka moka until ke boa ka January ka di 2 ke bolela le yena no ausi aka a re ebile ko go sendela le tšhelete ya gore o namele ka gore dijo tšetse ke di išitše ntlong ya gago motsaneng a re ke go sendela tšhelete no ya go namela ke re okay ya go tshwenyo ka no sendela ke tla ga fetša o bolela le nna ba mo founela ba mmotsa gore gape motho o nne o fetša o tšea keo ke nthong ke ambulance o sepetlele ya ba gore ke sepetlele ke hitile ke stroke but through the power of God I survived. I survived. The whole part was before this part. Maybe maybe otherwise. It's because of negativity stroke but I survived. So can say it's our rata and then whatever everything you directing on. Keroroba le ka khuto ene go kopela le unity mo baneng ba gago ba se ba latlhana ba tshwarane le swara ba tlhompe swara ba se ka motella because of mama gago ba ta ba itaola ba re no wena papa o treata bad because mama gago bana ba setse go ba le tlhompe swara le phileng le ena o tshwana le the way ne le phela Liena mama asalgona. So yeah. Adile boko bagesho kratile polele ngwe boletse fa Johannes gore bontši ba tšhabile metsi bogadi ba tletse le melala e mara mmago katlego kgotlheletše lapa la gage kgotsa ba be le rena se se ra re ithute ke dilo tše botse tše ke mohlala mo botse mara jwale audio ya rena o ka re e ready ba tlo re ralokela yona batswadi ba ka re tle re kwe papa go katlego gore o reng sebaka ke sa lena Maselector. Ke nna mogatša wa nka re kgotsa setšhaba sa Medimo wa bolelang mo ke nna mogatša wa Mologadi Leta Moremi Molepo ke re rest in peace my love Leta Mologadi Moremi Molepo ntšhile ke sa gopole mogatša wa ka a mmogo le bana o re šile wa re tlogela malapeng wena o be o ekwa re be re ekwa but se wena o bo sekwa rena re be re sa sekwe
ke bile le wena nako e telele o goletse ka mo gae mama ka ba go tšea jwale ka morwedi age ba sa go tšea jwale ka ngwetši bana ba gešo e ba go tšea jwale ka sese ya bona e ba sa go tšea jwale ka ngwetši ore mogatša abuti e ba go tšea jwale ka sese ya bona jwale ka mma wa bona gobane ge mama bona go ne le se ba mo kgopišitšeng ka sone ba e tla ka mo ga gago ba tlo go botša le mama ge o se ne nto e tsamayang ga botse ka o ba e tla tlo go botša o lahlile mamaka le number entwana le ya ga Kenneth le ke rago agent o fa lahlile bana ba gago o lahlile ditlogolo tša gago a ba sa tsebe gore bana ba reng. The moment that you left me, my heart split into two. One sided filled with memory, the other side died with you, my love, my wife. I often lay awake at night when the world is fast asleep and I take a walk down memory line with tears upon my cheek. Remembering you is easy and I do it every day, but missing you is a heartache that never goes away. I hold you tightly within my heart and there you will remain. My love, life has to go on, my Lord. Without you, I will be hurt, and it will never be the same, my love. But as you know, I am a strong, committed parent with a full responsibility for my family. May your soul rest in peace. My Lord, I will always love you. Your husband, Matena David Moremi. Thank you. May your soul rest in peace, my love. Re a leboga setsopolwana se re sa tswang go se kry-a fa e le ge e le molekane a bontšha maikutlo a gage ka moka re kwele le ge le re o iteile ka seesimane e itaetša gabotse gore ka mo gae ka mo ga Moremi re na le di-academics sekgowa ga se toloke ba gešo le tekwetše ka go rialo a ke kgopele polelo fa ka bana ke tlo kgopela Katlego, Karabo le Tebogo kereke go bina re batametša batho ba bararo ba tle ba re thekge ka mantšufa. Isare o ka re ba re fa polelo fa
Ke a le dumedisha ka mo ka ba batletšeng ka mo ntlo tšwile ka gae a sa nka ke sa boa ka gae. Ke re mama ke go bone ka mokgwa o fokotšeng ka gona for the past 12 years, but you were a fighter. Be ke sa nagane gore bolwetši bo ba 5 minutes bo bo go sa tletšeng bo ka go tšea ka mokgwa o fetileng kgollo tše dintšhi ka gona. Ke re ke a go leboga gore at least o mphile opportunity ya gore ke gole ke be independent, ke be ke kgone go nyala, ke be le mosadi le bana. Ke re se ke go tshepišang sona ke gore nka se tsogile ka tsoga ke lahlile mekgwa yeo le rutileng yona, go ya le ka mokgwa o le rutileng ka gona lerato le tlhompho, nka se tsogile ka di tlogela. Papa ke re mo go wena ke a go leboga, ke go bone a ke ne le bosodi felo, ke go bone from kgale ka mokgwa o bothegile mama ka gona o mooka o le monna gage. Ke re nna ke kgotsofetše papa tema yeo e bapadileng mo go mama. Ke re ngangae ke a go gomotša, ke re se ke go tshepišang sona papa ke gore a go ne nto e tlo tsogang e tšhentšhitše ka mo gae ka ge mama sa tla sa le gona. Ra thoma ra go tsogela maatla ka mo gae ra dirang. Ke a go tshepiša re tlo dula re go hlompha, re go felela rato le bo re fang lona le le be re go fa lona mama a sa phela. Koko ke a go leboga le wena ka mokgwa o okile mama ka gona. O okile mama re sa dula ka kua gae before re tlo aga lapa lela ka mo gae. O ewa le yena, o tsoga le yena, a sa nka wa mo lahla, o mo tšere bjalo ka ngwana gago go fihla tšatšing la mafelelo mo gore o robetše o le gona o mo lebeletše. Ke re koko ke a go leboga le wena tema o e bapadileng mo bophelong ba mama. Mašogo a bo tsoga ba go tsoša ka kwa gae o e tla ka mo gae, papa go founela tlabegile o e tla o tlo mpontšha se a se bona. Ke re go ba ga Motimele ke a le leboga gore le re fe motswadi woke wa go rata thapelo wa lerato. Ke re le go lena ke a le tshepiša gore ka re mama a sa le gona a go le gore re tlo le latlha ra tšwa mo go lena ra re ka re wa bolena o ile nna le lena re sa tswalang. Lerato le labe le le gona le tlo tšwela pele, le hlomphe labe le gona. Ke a le tshepiša gore e tlo tšwela pele, re tsweleng pele re tshwarang ka mphokoleng ka gona. Ke rata go leboga borangwana ka le bommane ka ba ka moga morena. Ke re ke a le leboga thekgo e le re fang yona ka mehla le matšatši. Ke re re tšwele pele re tshwarane ka mokgwa re tshwaraneng ka gona. Ke a le leboga go bana ba gešo ka ra botebogo. Ke re bakgetho la bona mama tlhokomošile papa o sa le gona, a re tšweleng pele re dira mama gore a be proud le papa re mo hlomphe, re fe papa lerato le a le pele. Re ska re iponne ka gore mama sepetše re thoma o ditirela tša rena ka moka la tseba gore mama ba sa nyake selo ka papa. So kgopela re tšweleng pele le mohlompe a mantši a ke na ona. Ke rata gore mama re bala ka kgotso till we meet again. Ke gopola conversation ya rena mafelelo e re bileng le yona ka Mantaga. O ntaile ka go kwa bolela le nna mo founung, o no bolela ke no ipotsa gore a ke mama wa phelang a bolela o no bolela. Mara mantšu a ka morago go se se tlhagileng ke thoma go bona gore mama bolla yena o mpha maele a mafelelo jalo ka motswadi. Ke re o tsebe gore maele ao ke a tšere, ke go kwele mologadi, robala ka kgotso. A di leboge bagešo, a ke bontšhe fa gore ke tla ba boa gape ge ba tlo robalela dikgare ka re ke tše ntšhinyana fa. A ke kgopele ba society sa Maitikeng ba tamelang kwane le mphe dedication go latele Grace Mošitwa
Jwale ka magablwane go tle polelo ka ditlogolo ba mphile pale samo a latele ke elang ka dimeng then re tlo feleletša ka Zaine Moremi legatong la dingwetši ba society le ba bona ba society ke ba lebale go kwa morago ba tlampha o motee ba ke setse ke boletseng ka lena le batamele ka mo re tle re kgone re tle re ya go palo ya digare re tle re ife moruti a tla re gomotse batamela mma gore ena o atlanteng batamela ba go nama wa society alright ikhumana malaitša fa batswadi ba ka ba le ba Chipinoto ba re fa melaetša mo ba re sebaka sela se ba re fileng sona o ka re se fedile bjale Grace Mošitwa Zaine Moremi elang ka dimeng kgopela no patamela mo loro kapilanyana ge le bona ba eme mola ba Chipinoto ba re sebaka se fedile batamela mo gona le loro kapilanyana hle ba tla tipolela re ke ba bafeng ke Mpho Morokole fa regional chairperson ya EFF ke ibitša gabotse ka bokopana le nkule ba re dinako e fedile Amandla, long live the undying spirit of fighter Mamlepo, long live. Long live the undying spirit of fighter Mamlepo, long live. Watinta Bafaze. Happy Women's Day, Happy Women's Day. Re leboga ntle le go senya sebaka re dumediše program director re dumediše bogoši ka gare ga rena re dumediše lapa la ga Moremi lapa la ga Molepo re dumediše baeng batho ka moka at all protocol observed ke Mpho Morokole ke le wa EFF moetapele ke sepela mmogo le nna le mongwaledi wa rena wa sub-region e le go fighter Mahiro Sekgala ya tlogang berekilego le Mamolepo re be re mmitša Mamolepo re berekile le ena gabotse ba tloga ba berekile mmogo go branch e tee so a re tlo senya sebaka rata gore go ntate Moremi le abuti ya rena Katlego le bana ba gabo ba lapa ka moka molaetša mogolo re o swerego go tšwa go EFF on behalf of our province the sub-region of Emalahleni ke gore re maswabi ka kudu re itše go kwa taba tše tša lehwile la fighter Mamolepo Moremi ra ba re kwa bohloko kudu be re ratile go ba re le gona ka bontši mo and then re tle re bolele ya ka mokgwa re ka kgonang ka gona nako ile a be nnyane gore re ka ba le memorial service mo re tlo go bolela ka ena o tloa ka mokgwa a thomile o le mokgatlo wa EFF o ba o tla fitlha ebile a tlotla a sepela re šia mo lefaseng re berekile le ena gabotse ebile re ka se mo lebale le lapa le re ka se le lebale re tloa re thekgane le lona gabotse ebile re ono tšwela pele re thekgane le bona kwa Witbank wa re tšwang gona Emalahleni re na le program le kgono ya Women's Day celebration re tlo no išomiša platform e la re boela morago go no bolela ganyane ka yena so that mafighter ba sa tsebe ka yena ba bangwe ba ba fetša go re joina ba tle ba tsebe gore be re na le mosadi ya ba tshwere thipa ka bogaleng and o re šile re ba rute le ka mokgwa ba leng dedicated a le committed ka gara mokgatlo wa EFF go tloa go thoma on its foundation phases in 2013 so re ka se bolele tše ntšhi mosepetša mošomo a re nyaka go le senyetša mošomo a lena le o swere gabotse le diboledi tše di sa tlo bolela re se ke ra ba diba rata gore ba lapa gomotšegang le tielele
le tshepele go modimo modimo tlo le tiiša matolo a lena katlego mfowethu re na le wena re ka se go lahle lelapa la gago re ka se le lahle re tlo no dula re na le lena re le thegile re leba mokgatlho wa EFF re a leboga thobela Palesa re a leboga ba mokgatlho wa EFF. Palesa. Dumelang. Ke na Palesa, the granddaughter. Ke tlo bolela for bana ba gešo ka moka le bo Karabo le bo Koko. In loving memory of my grandmother, today we remember a beautiful grandmother, a woman. A woman who was sweet, kind, loving, and yes, sometimes wonderfully strict. She always wanted what's best for everyone, and even when words were firm, they came from a place of love. She had such funny spirit and a way of making people laugh. She was incredibly giving, generous, always thinking of others, willing to help whenever she could. She gave so much of herself to people she loved, and that's something we will carry with us forever. She wasn't just a grandmother. She was someone who taught us and guided us, cared for us, and loved us in her own special way. Her presence brought warmth into our lives, and although it is difficult to imagine life without her, we can be grateful for every memory, every love, every lesson, and every moment we were blessed to share with her. Koko, thank you for loving us, for looking out for us, for always wanting what's best for us, giving us many memories that we will treasure forever. You will be deeply loved, deeply missed, and never forgotten. Your love will continue to live in all of us. From Palesa, Newo, Wandi, Lerato, Ole, and Amo, to our beautiful mom. Losing you has left a space in our hearts that can never be filled. We will miss you more than words could ever express. We love you so much, and we will carry that love with us for the rest of our lives. Thank you for every moment, every sacrifice, every lesson, and every bit of love you gave us. You will always be a part of who we are, although we can no longer see you or hold you. We hope you will continue to guide us, protect us, and watch over us from above. When life feels difficult, we will look for you, for your strength in our hearts, and remember everything you taught us as your sons. Rest peacefully, Mom. Your love will live on through us, and your memory will never fade. From Tebogo and Karabo, we love you. Re a leboga Palesa. Moshito. Re le bona ba le ba Chipinoto ba swere kgati ba tlo itia nna le no re kapelanyana mmape. La setšhaba ka moka re setlhopha sa Mamremi wa emeng mo Mamšitwa e le ena moamogišano wa nna ke le Mamremi go tloga bonyaneng ba rena fitlha tšatšing la lefono botlhoko bo ke bo kweleng go fitlha go tšatšing la Mamremi e be le tšatši la ka la birthday ne ke sa ebetse gore o tlo nthela a re happy birthday so ka kwa molaetsa gore so ba ga Moremi le ba ga Mokomele go kgopela lefeng moagišane wa ka Tumileko go kgopela tse le beng le kgopela ka tsone ka mo mothong re le mokele re le malapa mabedi le nna ke le ngwaga bontši
batswadi ba ka ge jale nako e re potile ka phefolola bona batho ba le go fa ke kgopela gore dikgare tše ke tše ntšhi ka kudu la di bona ke re batswadi ba ka dikgare tše ke tše ntšintši tše ka tla la ntumelela ba ga moreme ke tše ntšhi ba setše ba eme modu ka bona a re baleng bophelo bja moku re tle re kgonong go tloga re tla re ba re fe tšona tše dingwe ba re fe maphepa re tla bala pele bana bešomo a ke tsebe le dumelane le nnana re tšhabele nako batho ba modimo ba tletla ba re golato bane bale bontle lekala o tlo re balela bophelo bja mohu o gona bontle mpatamele o tlo re direla bophelo bja mohu bontle o kae ngwaneso alright bontle ke kgopela gore right ke nyako mo fa di-instructions bontle ge o bala obituary eo ya mmarena re tlo emelela ka maoto bakgekolo ba ba palelang go emelela le bakgalabe ba dule fase rena re tla ba emelela parata le mommabu o tla dula fase fao ka re ka se ka ra memiša ka dinao ba ba kgonang a re emeleleng ka maoto then le hama se fela sena bontle sebaka ke sa leng bontle a tle ka mo tla ka mo ba kgone di-camera ba kgone go tlo shoota ga botse go le kwa ga ba kgone go tlo shoota a re gameng re thušana bana beso wa bolela mo montle kwa bona maratane mohu leta Lydia Moremi o belegwe ka di 6 November 1974 gola Phuli Amaskara e be e le ngwana wa mathomo wa mohu Queen Mokwena o thomile sekolo mphato wa mathomo sekolong sa tlase sa Makgwathane mo la Mabotse le wa Kgomo ngwageng wa 1983 go tloga fao a tšwela pele sekolong sa Mashung ga Matlala Ramošeng ngwageng wa 1985 o tšwetše pele sekolong se phagameng sa Mahlakokiši go tloga ngwageng wa 1992 mo a phethilego dithuto tša marematlou ka ngwaga wa 1996 o ile a tšwetša pele dithuto tša gagwe go la Tshwane University of Technology ngwageng wa 2006 mo a phethilego Early Childhood Education and Development go tloga mo a bula creche ka 2011 Rethabile Preschool e be e le principala go fihla ngwageng wa 2013 o ile a phetha gape dithuto tša gagwe tša Education Management and Early Childhood Development ka UNISA o ile a bula creche gape yona e le Hope of Glory Preschool ka Witbank mo a šomilego bjale ka principala go fihla ka 2014 a tloga ka lebaka la molwetši o ile a ya go thwasa ka sekereke sekolong sa the Traditional Spiritual Training Center ngwageng wa 2021 go tloga mo a thoma go thuša batho ka sekereke go fihlella a robala mohu o tlogela ka morago ga bolwetši bo botelele o tlogela go lekaneng edi wa ba gage Katlego a rago le wedi dikgogolo tše tshelela le dikgaetšedi tše pedi a moya wa gage o robane ka khutšo Mmalethabo mo Lugano
le ka dula fatshe ke tla kgopela Mmagolebo a batamele mo kapelanyana le ngwetsi ya go tswa Malatane. Ngwetsi ya go tswa Malatane e batamele mo le Mmagolebo. Ka moraga batho ba ke tlo kgopela moruti Marima le tle le re tšeele thapelo ka gore re a tswa jwale tšentšhi le tla re direla tsona ka kua le re kgothatša ba re sebaka se fedile. Ke thome ka ngwetsi ya go tswa Malatane a ke lenkwe le nako e ntšhabetše. a ke re kgotso ga e be le lena ka gare ga tente ya mahlo setšhaba sa modimo nna ke nna elang ka dimeng go tšwa lefatsheng la Malatane ke le mogatša malome wa Leta bana bešo ke dutše le yena Witbank nako ye telele nna le Leta kore nto engwe le engwe be ke dia le Leta monna ka ga a graduate a birthday ya le ngwekile nama le keke le wena o reke re ba direla birthday ya bona gomme go le bose Leta ke dutše le yena nako engwe telele ka gare go Leta ka re Leta nna bjale ke ya tsamaya ngwanešo ke ya gae ya go dula gae Leta re tsamaya mogatša malome le nna ke tlo go šala morago ka nako e nngwe ke sepetse ka ya Malatane ka go yaga ke ile ge ke le Malatane ke agile Leta a mphounela re gomme mogatša malome le nna ke a boa ke tla gae ka re ngwanešo dilo tše di botse boa gae Leta o buile gae Leta ke dutše le yena Witbank ga senke ke ekwa nxa ya Leta le yena a senka ekwa nxa yaka go fitlhela le kgone ge ntše le Leta re founelana a mpotša re mogatša malome ke a bajwa ke re Leta o tlo fola ngwanešo modimo gona jwale nna ke le mogatša malome a Leta ke re ba ga Moremi le ba ga Motimela ke re nxa bana bešo a se la lahlegela le noši ka mokana ga rena re lahlegetšwe Leta o re robile dipelo ke kgola le gore le ka mo mošate wa mo ga Matlala le bona ba lahlegetšwe le baagišane le bona ba lahlegetšwe bjale fela ke re Mathene ngwana mogadi wa ka Mathene ngwana mogadi wa ka e ba monna o tie Bisalo mo 23 e re morena ke modiši wa ka morena o tlo no di kane le wena ka mehlale ka mabaka mogadi bo thekganye bana ba Leta thekganye le Mathene ka ge o godišitše Leta a goletše go wena go sana le nna ge ke goletše ka lapeng la geno. Eme mo ke emetse bo makoti ba ga Moremi emetse bo makoti ba ga Moremi re lahlegetswe eme ka re a re sane le mo re tlolelang bona e be re ge re na le mathata re tla re mo tsoša le bošego e be re mo tshwenya ge re ne le mathata ka gore e be re tšhaba go botša yena mokgekolo le kgono re lahlegetswe ke a rapela gore modimo a mfe ona maatla gore le nna ke tle ke kgone go ba le maatla ke kgone go emela tše ka moka tše a beng a kgona go emela ka tšone taba ya go tšhabela melato ya ka mo lapeng e fedile ka gore be ke kgona go no tšhabela melato ke re ke a bereka le kgono ke feletšwe mahlathi a fedile le kgono ke a leboga batho ba gešo re a leboga ke dingwetši ka moka ba le ba bona go fa moruti re tlo emelela ka moka fa le re kgopelele thapelo ke kgopela tshwarelo mantši le tla re kgothatša ka kua ba eme moo ba re emeletše ka dinao a go tle moruti a tlatla a re rapelele moruti rapelele re kgona go tšwa Ariemele. Ay, kongeleni.
Jehova xikwembu xa matimba ya tatana hi loyi n'wana wa wena papa wa huma mutini wa yena u ya endlwini ya hina ya mahetiselo laha hi taka hi n'wi veka kona u n'wi hlayisa na Jehova hinkwaswo leswi papa hi swi veka henhla ka mavoko ya wena hansi ka tihlo ra wena Jehova a hi nchumu kambe wena u nga hi nyika matimba leswaku hi risela tindlela ta wena papa ha khongela ka va ndyangu wa yena hinkwavo ka vona u va hlayisa u sala na vona hi vito ra tatana ra n'wina loko hi tsema Kgotso gape le rena ba Chipinoto kgweding ya bomme o ka re jwale ke bona ba tlogo mokuka jwalo Katlego ba tlo kuka ke ba Chipinoto o tlo kuka bomang ba lapa ke o ba mo phusha go fitla mola then ba lapa ba mo tšea o be ke tse ke maketse ke re a ka se ka kgona go kuka ke bomme kereke di tia se fela ba re ba mo phusha go amola then ba ga moremi polelo ya baahlodi 1631 re go a tla bana ba bole ba leloko ba tla ba kuka setupu sa gagwe ba boa naso opela kereke